Pini abang kanili nalitum mafan wareng war sai putak si labangso video long nang than pechini pon ikpola pen kopia wareng war sai makon ana vacancies domala pen STH domhan doma wema labangso details bang kanalitum kai kesan labangso video arlusi tek pon long ikpo tangti aprangsi KARDOM kaduka ve Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fanstame lapen nalitum jongsi labangso YouTube channel long nang kahumri milang pulte kachingon pen subscribe ikon lapen nalitum jongsi membership any pulte nalitum join podium teknologi la join podium ber igra nalitum monthly membership nalitum any ning hang pulote and iktami lapen nili nalitum pan ingson nang thani alam ala son lo WhatsApp long nalitum information bang long istame ki ong bang long ledet po nili Telegram YouTube channel Telegram channel do nili kangpu hala bang so Telegram channel long le nalitum wang pen nang join ikpen hodak sinalitum banga details mate klar dak alam hodak nalitum long ikmu tangte pini labang so wareng war sai puthak le pathek pen chithan ponlonang lapen lang non details dak chithan ponlonang Assam Urban Affairs Department Recruitment details bang aprangsi dak number 1 along financial management officer mate junior grade 2 Apanda kaduka wepen apus bang 103 ando lapen unreserved 53 OBC lapen MOBC tumhan 28 lapen SC tumhan 7 ST plans tumhan 10 lapen ST hills tumhan stame dak 5 an pipon lapen salary bang kenalitum 30,000 pen 1,10,000 analitum long pon ekpol lapen education qualification mate kachar leng deng kenangya bang kelake bachelor degree in commerce na tu ki untang abang pinang pu Apa number 2 along urban technical officer junior grade 3 apanda daga post bangkaduk awepen 103 ando ason dak sidak unreserved mate atumhan 53 lapen OBC atumhan 28 lapen SC atumhan 7 ST plans atumhan 10 lapen ST hills atumhan 5 an pipon lapen salary bandak 30,000 pen chenglog 1,10,000 analitum long ponikpo Kachar liang deng bang lasono graduate in engineering technology in civil engineering full time from any all in India Council of Technical Education mate AICTE recognized university mate institute pen like stame chong iklo apen age limit bang dak 21 pen ake kom kalidet nang pula pen 38 pen ake ong kalidet nang po age limit bang ke apply ni process nali tula bang so video description along stame link bang long pon ikpo Hala bang soling long nalitum berigon lapen nalitum aprangsi registration option 2 hada nalitum registration nang pola pen register date pen apin nalitum online apply link mate login nang pola login date pen apin nalitum kinang so details nalitum fill up nang po lapen fill up thai apin nalitum payment bang pinang po application fee bang lapen kijut si bang nalitum labang so form bang nalitum print out igdet nang po lapen finance for financial management officer junior grade 3 dia ikha grade 2 abang ke dag starting bang ke online ki cheng bang 16 May 2023 pen lapen 15 June 2023 ansi dag last delo lapen for urban technical officer mate junior grade 3 apus abang ta dak ke cheng poni bang 17 May pen lapen ki jut bang ke dag 16 June ansi kijutsi ada nalitum la screen along tek ponong igi kaduka we details nalitum ladak nalitum matheng nosi do iglo lapen application fee bang la son hello dak application fee ki pipon ninga bangke general mate EWS atumhan 297.20 paisa including mate GST lo lapen SC ST OBC mate MOBC atum bangke dak 197.20 paisa lapen BPL atum apan bangke 47.20 paisa an pinang po lapen PWBD atum bangta 47.20 paisa nalitum application fee bange pi nang po lapen nalitum labang so article long wang lopol te nalitum dak online registration links tame long ikpo lapen nalitum apply links tame long pon ikpo lapen requirement notice to nalitum labang so article long wang lopol te nalitum dak pen download pon ik me po lapen nalitum lahai labang so article link labang tanili labang so video description along pig that po lapen nili non short apathiak penalitum hala requirement notification banapik lang igi apan nili dak bori pon ik po
Lapen dia ikha dak technical issue amasini li download pon ik long le dala labangso notification lapen labangso notification nili telegram channel long stame nili upload ik elo nali tum dampen dak lang dam igon lapen hoda nili hoda kaduk awe details tame nili hodak si share ik thai pola sinali tum prabjen pen ki join ni pansin nili hin pen stame tuning ripon iglo lapen pinia video long bange nili lapathiek pen la so aputhak sinili nali tum hana 1p iglo lapen kaduk awe nali tum jong se article lying polte labangso video description long kaduk awe links tame pik delo lapen nali tum tuning ritu le thala nang litum telegram channel long le join igo hodak nang litum kadok ave details tame nili hodak se share pon ekpo ngasipinia video long mani le pathiek pen an chalo se dumi thak me kadok ave carbitish 2.0 youtube channel long kilang ra do an pans tame nilhin pen kardom to change